Moana, Moana's Hula Studio, shared with you one of the numbers that they, they danced for the Merrie Monarch. And we're going to do the same number, but we're going to do the men's version of it and something that is traditional that John has taught us. Um, and it speaks of Molokai Koa Upu'upe'i, Molokai's dreadful warriors. And it tells of the protection of this island and how each each district in the island of Molokai was specialized in a certain art of martial art. And it was because of the vast um, wealth of the islands that many of the ali'is from different parts of Maui, Oahu, Hawaii, they were in wanting to dominate this island. And so many wars, many warriors, many invasions occurred here on Molokai. And so, so the people had to get ready for this. And the people prepared themselves each time they were attacked. And so they became what is known as the dreadful warriors of Molokai, Molokai Koa Upu'upe'i. Right. Molokai Koa Upu'upe'i.